Musica Allora Cici, cosa è successo? Che quando ho finito la puntata, l'ultima puntata Non c'era un checkpoint Quindi, stronzo che sono, devo ricominciare da capo Da quando devo uccidere quell'imbecille di merda E quindi andiamo avanti veloce Ti vediamo dopo Oh ha ha This guy's luck is running out Chill the fuck out Eccoci qua Rimbombanti e scoppiettanti Holy shit What the hell is going on here? Don't worry about it, just get out of here, ok? Sounds like a fucking war is going on Some poor bastard quite literally on the graveyard shift Must have been wondering why there were suddenly more bodies above ground than below Ah, solo Va bene Un altro sniper di merda Molto male, molto male Up in the tower Up in the tower Ma che cazzo devo fare? If I lay down cover, can you move up on him? That's anyone's guess No, cosa devo Cosa devo Cioè devo correre? Oh Oh Eccomi qua Dai, ma che cazzo voglia Eh, scusa Vabbè Allora Cogliamo diversivo This is the only way through If I lay down cover, can you move up on him? That's anyone's guess No, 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 no Uh Ottimo Non credo sia questa la risposta Up in the tower This is the only way through If I lay down cover, can you move up on him? Oh That's anyone's guess Oh That's anyone's guess Che ne bo Sparare, eh, cuore Ah Ah Ay Jajajajee Up in the tower Cos de bufalo This is the only way through If I lay down cover, can you move up on him? That's anyone's guess Oh Ah, ok No Oh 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 Forza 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 Oh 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 Eccomi qua Dai Putta natura Non si dice Shhh Dai ho capito, devo mettermi in quella, in quella tomba lì Dai su cazzo, fallo, non dirlo Sparo in testa, idiota Corri, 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 corri Non lascia che ti scendere Uh E' quelli lì, gli spariamo Ah Shhh No Muori Pezzo di merda Oh No, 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 no! No, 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 no You gotta move again I'll give you cover Wait on me Ah adesso vado lì Sì, sì, sì Dai Forza, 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 forza Eh, careful man, vaffanculo, adesso lo so Oh, vacca Oh, no, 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 no Punta all'altro Oh, oh, oh Amiche, io vado di qua Che cazzo c'è da dire? Ah, ho finito solo Ok, va bene Ciao Non posso salire da lì? Perché devo francare? Dai, di nuovo da qui Muoviti Uuuuh Ah, ottimo, mi sono inculato Dai, che dico Mestri Quella è la mia cover, però Pronto Dove vai? Dove vai? Dove vai? Ah, ho cotto Dai Cioè, devo andare di là, a left? Perché devo andare di là? Forza, forza Aspetta che mi metto le qua Uuuuh Fa fuori la cover Oh, ho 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 Ma dovete Ma dovete Ah, adesso, dove mi dà? Spero che non mi becchi Oh Dai, vado di qua Dai, vado di qua Parca troia, ho quattro colpi, impossibile Non ce la farò mai Ecco, ottimo Eh, ho finito i colpi Perfetto Ora cosa devo fare? Ah no, l'ho, l'ho un'altra Posso, voglio usare l'altra Poi Cioè, da qui posso entrare No Che cazzo devo fare? Eh Che cazzo sta dicendo? Non the stairs, man Left Eh, ma c'ero a left Idiota Porca troia Che devo andare di qua? Eh, sono left Ah, gli sparo Loll Che cazzo ne so Ma scusa Che stronti No, the stairs Faccio quello che mi pare Idiota Ah, sono Va bene Ci sono due da qui Eh, tac Ciao As opposed to what Disco dance Shut the fuck up Half-Cast Turn around Turn around Move Move Mi butto E tiro per una pistola Sì, sì, sì Dai, dai No Ah, lui Io lo chiedi Ah, ciao Ah, no Sì, però Che palle Basta Cioè Che fanno un altro I soldi Ma cosa? Non è vero Ma stai dritto Che stronti Ma cosa c'entra lui? Poverino Non c'entra un cazzo L'ho ucciso io No, non mi puoi uccidere Il mio amico Che non sa fare un cazzo Dai Hai allevato un coglione E ringrazio che te l'ho ammazzato Come se c'entra un cazzo No, no Vabbè E' una gran bandilata in faccia Sì, sì Gliela voglio dare Cosa hai detto? Non l'ho sentito No, no No, l'ho perso No No Dai Ho perso il momento Sì, sì Sì, sì Boom No Oh, bellissimo Sì, lui ciao Con due batilati in faccia Non posso fare meno di quello che si fa al solito Mmm, fine Trauma cerebrale Morto Coma Ciao Quindi Dove si va il balo? Oh, oh Che cazzo Iota Cioè Che cazzo ne so Dove, dove, dove Sbucano su qua Che me lo dai però, eh Oh, Grand Parkour Eh, dove, dove, dove Boss, mi dici qualcosa? No, eh Ma tipo sei ingubbiato Buonanotte, ciao Io vado, eh Sì, andiamo a te Oh, oh, oh Bellissimo Ah, cavolo Ah Oh, c'è bellissima sta arma Oh, oh No, no Stronzo Non ho più pain killer Per la puttana Oh, lì c'era un pain killer Lì sopra Sì, dammelo Eh, la mia è che la pistola, va È un'arma sola Eh, golden gun Non la voglio Fa più Cosa vuoi Oh, guarda lì C'è Sì, dai Tu sei Di un lesso, madonna Andiamo Qua Qua Chi c'è Non so cosa siamo O No, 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 no Volevo, non volevo Ah, ah, mi spararmi Boom E ti faccio esplodere il cervello Stronto Adesso uso un po' il cucina pompa Mi sa, eh Cosa? Che ti devi medicare da solo, no, eh? Ma era, sei troppo devastato, bec Troppo devastato Cioè Cioè In testa non fanno bene Guarda lì Che cazzo è sto posto? Giù di tipo Criptamorg Che ne so Oh, una altra cosa in gana Ma sei stronzo per la puttana Li potevi far avvicinare Chi è? Non mi spara No Tira fuori la testa Dai L'ha ucciso Oh Oh Gli sparo col fucile a popa Vaffanculo T'ammazzo tanto Tira fuori la testa e t'ammazzo Idiota Esplodi eh Esplodi Vuoi morire con questo? O con questa? Dai con questa Però strano se devi tirarla Ma Merda Oh Cosa è? Aiuto, un user Un user No, un user Che cazzo di difficile è? Sembra un user No, eccolo Come fail? Aiuto, ma Dai, da qui Non gli sparare te, resta lì, cazzone Che buono Ah, ma tipo si nasconde automaticamente quando gli sparo Io devo uccidere per fortuna Merda, fin Rivello con questo, alziamo Boom! Quasi si è preso No, a madre, voglio questo No, no, poverino, no Dai, però Se sei scemo, Dio Che cazzo sono? Ma ci sono, aiuto E vabbè, allora Vaffanculo, stronti Vaffanculo Scusa, ce l'ho fatto Mi ha fatto Ma come? Va bene sta cosa, eh Dove vai, bastardo Epa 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 La pompa Lola, lascia Lola, lola, lascia Epa Epa Allora La Epa BOOM BOOM Infieriamo Cazzo Dai dai che se riesco finisco il capitolo 8 in questa Dai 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 carico Quindi, adesso c'è una bomba sotto la scrivania come l'altra volta Ehi, è me, Mario Oh ma, capitolo 9 rega Ah, quindi siamo in questa situazione in Cina, carina Gringo, gringo Dai, finisce questa cazzinco di foto da puntata Andiamo avanti nella prossima Oh ma Oh ma BOOM Faralo, faralo Beh, è incazzato da paura Pronto? Ciao rega, ci vediamo alla prossima puntata Ah, perhaps this was my punishment Grazie